Cracker o dan y llif o leiadau ar nos iau yn yr unig o prem os gwelwch chi'n dda. Lyn Ebwy yn erbyn Llanymddyfri. Siap da ar y ddau bac fyna. Gorfod defnyddio ni maen nhw yn neud. Lloyd, y bas tu ôl. Mas ar y tu bas, mae'r cyfle yn dra gan y gŵr o Wernhyfed. Ni'n mynd i weld y cais cyntaf i Ryan Davies. O'n i'n siarad amdano fe cyn y gêm. A boes bach, mae fe'n gyflym. Fi'n cael ei fi Llandovery, eitha siomedig nawr, oedd y pac, y scrum yn gadarn iawn. Siap da yn gynnar ar Lyn Ebwy. Maen nhw lan, yr bêl dal mewn, mlaen maen nhw yn mynd, mlaen o hyd. Odyn ni dan y pist, odyn cais cosp yn ôl yn dyfarnwr ni Ben Breakspear. 7 pwynt i Lyn Ebwy. Scrum gwych hwnna gyda Glyn Ebwy, nath nhw welon ni nhw cyn y scrum na, nhw wedi ennill y gwrthdrawiad cynta na, a mae hwnna'n enfawr yn y scrum. Evans o bosib yn reoli, a Lee Rees fel ni wedi gweld yn gallu creu. Johan Hughes yw hwn, dadlwytho hefyd i Rodri Wall. Bale ddim wedi dod i ffordd e, mae yn dod nawr, y bas nôl tu fewn. Mae yna gais. Dod i lawr, Johan, dod i lawr. Mae fe yn nawr. Cais i Llanymddyfri ac i'r maswr. Maen nhw'n ôl yn y gêm. Gwaith gwych hwnna. O'n i'n mynd i weid falle bod Glyn Ebwy'n digon apus i gico a amddiffyn, ond yn torri'r dacl fyna, fi'n credu oedd Rodri Wall. Nager, captain Jack Jones yw i. Dyma'r hyrddiad yn dod. 7 pwynt sydd yn y gêm. Ricky Guest a'i ddwylo ar y bêl. Ricky Guest dal a'i ddwylo ar y bêl. Watkins nawr a hi. Mae'r hyrddiad ma'n camu mlaen. Rhaid i Lyn Ebwy fod yn ofalus. O'r olwyr dim un o'n mynd i fod yn anodd iawn i atal hwn. Wel, cais cosp arall fan hyn. Tynnu ysgarmes lawr, a mae yna law yn y boced hefyd. Pwy sy'n mynd i'r cell cosp? Nag Ricky Guest sydd wedi croesi. Ni'n gyfartal. O'n mynd i fod yn anodd iawn i Llanymddyfri atal hwn nawr gyda Joe Powell yn y gell cosp. Mae Joe Powell yn ei gwaith gwych yn y canol fyna yn rwystro sgarmes ymidol Glyn Ebwy. Ddi'r bêl wedi mynd mlaen. Fi'n credu bod nhw wedi. Wel, Ben Breakspear yn egluro i chwaraewyr Glyn Ebwy. Un chwaraewyr wedi mynd o flaen yn neidiwr yn rwystro Llanymddyfri. Rhag amddiffyn ysgarmes ymidol y byd na ddadle yn Glyn Ebwy heno. Gêm yn gorffen yn ddadleuor am yr ail wythnos yn ganlynol. Jack Maynard cymryd i ac yn cicio i mewn i'r ysterle. Y chwiban ola yn mynd. Y sgôr terfynol. Glyn Ebwy 20, Llanymddyfri 23.